pale morning sings of forgotten things. She plays the tune for those who wish to overlook the fact that they've been blindly deceived by those who preach and pray and teach. But she falls short and the night explodes in laughter. Don't you come here and say I didn't warn you about the way your world can alter. And oh, how you try to command it all still. Every single time it all shifts one way or the other. And I'm a goddamn coward, but then again, so are you. And the lions roar, the lions roar, as we evading and hollering for you. And I never really knew what to do. And every once in a while I sing a song for you that would rise above the mountains and the stars and the sea. And if I wanted it to, it would lead you back to me. Nee, brauch ich net so unbedingt, aber mein Gott. Können wir später. I'm not sure I can carry much more. Du wirst's müssen, Junge. A locked case. Well, that is interesting. A locked metal case is a thing of the old world, stranger. It's a world of closed doors and things being off limits. Yeah, see, I was part of that world, but that world's over. This is my world now, and in my world, I make the rules. In my world, see, there are no locks. Your world sounds crazy. What's in the case? I have no idea. What's in the case? I hope it's painkillers. Your ID says you're a pilot. You have a plane somewhere. My plane wouldn't do you any good. Yeah. Should I show you what happened to the last person who lied to me? She didn't look so pretty after I was done. She? So now he's ready to talk. Well, don't worry, pilot. You'll be with her soon. Tja, grüß dich zurück mit einem der Einträge, auf die ich mich schon lange, lange sehne oder lange freue. Episode 4 von The Long Dark wurde angekündigt. Wir haben den Titel, hab ich da eingeblendet. Und jetzt blende ich dann auch auf der rechten Seite den Steam-Eintrag ein, der gepostet wurde. Wir dürfen mit Mackenzie weiterspielen, der am Ende von Episode 2, wie du vorhin grad gesehen hast, bös verprügelt worden ist. Ich bin gespannt und freue mich riesig drauf. Ist derzeit das einzige Spiel, auf was ich mich wirklich freu. Ich hab die ersten drei Episoden gespielt, ich hab zig Stunden im Survival-Modus verbracht. Eines der besten Spiele vom Umfang, vom Preis-Leistungs-Verhältnis her, von der Qualität her das beste Spiel zurzeit. Und es soll ja 2022, nach letzten Informationen, soll es auch zu The Long Dark einen Kinofilm geben. Jawohl, einen Live-Action-Film, weiß ich nicht, keine Ahnung, ich kenn mich da nicht aus. Wurscht. Sobald ich dazu Informationen hab, gibt's dazu mehr. Und The Long Dark für mich eines der besten Spiele derzeit. Scheiß auf die ganzen Triple-A-Spiele, ich möcht nicht wissen, wie verbuggt Horizon Forbidden West ist, wenn sie das schon wieder verschoben haben. Passt. Wir sehen uns dann zum Trailer und zu The Long Dark Episode 4. Bis dann, baba.